Napintas ken nalinis sa pagadalan ti sumambay, kadagiti estudyante iti na duma-duma pagadalan iti Benguet, iti panagserikda iti klase inton Lunes. Gapu dayto iti panagtitinulong dagiti na duma-duma a grupo para iti Brigada Eskwela, karaman iti Benguet First Provincial Mobile Force Company. Simuporta ti unit iti Brigada Eskwela Division Kick-Off iti Sagandoy Integrated School ken kastamet iti Bangaw National High School, Kayapan National High School, Camp 13 National High School, Batangan Elementary School, Kayapa Elementary School ken Marivic Elementary School. Pasat dayto iti commitment ti PNP tapno may panamnama iti kinatalged ken proteksyon dagiti pagadalan ken panangbantay kadagiti agtutubo tapno mayadayo dagitoy iti illegal a droga, krimen ken dumapay asaan a nasayaat nga aktibidad. Pudno unay nga wan kaparis ti ragsak amarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad.